Na kiri ndeto ingi cia kieba ni ati njemwa kuuma Kabachi ni ti na kieba nyuma ya endwa bao bathatu kuuragwa nteere cia Luthaya baiketha mundene. Kuringana na kujibura nindi baithirite bakionoka achelela kiri karekare ria utuku ntuku ya Jumatatu, kiumia kibariwa baithukirwe ni antu 10 baria bambiririe kubaringa rithathi. Nindi bakuromba ukaria nteere kenda arimi baumba kwithira baiketha imera bio na thiri. Antu ni aki Julius Taitumu agituma ntumiri ya kuboreria nja iria iringikite na uritie akari kumenyera muno indi iria bagwita guntu kuria kuri ugwatine bwa maitha. Nicholas Chabari na ututariria cio. Mucii uyu jwa Nicholas utigitwe na kithikiro kinene nyuma ya gutigwa ni endwa bao bathatu nyuma ya kwithukirwa nteere cia Luthaya, igita riria bari mundani gwao bathiite na mbere na ngugi ciao cia kuthurania biria barimite mindani inu, na maitha nabo babaithikira ntugu ya Jumatatu gukia ntugu ya Jumaine, na gutigira boragitwe antu bathatu. Na mwanka thaino baba batigitwe ba family ino, bariuga kinya irima riao riria bathuranagira nikenda rikamatwa kuuma rwanda ruru, rionthe irianyagarirwe, na gutiri gintu bomba kwithirwa bai nakio o kairi kuumania na irima riao. Family yetu yonere o tugutethia au, na kinya twaria tutethethuka, na kinya nabo batithoma kinya uthe imburi kuraya, baraita rwanda kura cinto bio, kuria into biria bio, niro kwona antu baba ba kithaka baba bamere baranjiria borwa. Batwi mpempe gwitu atwitha twinthe turi njau, gutwithuka gu batwithugire utomenye njira yo muntu ungi aitire. Into biakwa biongwa bionthe bianyaire bionthe, na kinya na imparene ntiabio, nguromba thirikari utethie, tutethie, nontu bwa kwithira thinene turi kinya ucokanira ringi, tutiumba inya gwita kurima munda juu. Mibaku ya batwikira ati watu wa Murungu atethie, twona nafasi ya kumatuka, tukathona na rithathi. Kumu bari antu 10 na bari burona. Maguru kwa theru muciau, babangi atonga cino babatekero bombete kuria munda uyu na ititi au. Nio batekero baete wapa bara mbere mbere anini. Ndira rithathi, turathoa antu bakorwa bo, ntu rithathi ciaringa rithathi o sister. No twarukire twinthe twarara kithakene. Tukurara kithakene ya rindi uu, nio tweja tweta kuthiata kiumba biria bingi. Tubithiata nio tutirima bagwite nthi baringi nthi tu bari kuringirwa nara, baritwa mucii. Kumania na ikarika riri, atongeria Kathumba bario mujumbe wa Igembe North Julius Taitumu, wamwe na kinya MCA wa amwathitwe Henry Thuranira, na kinya uria wari MCA twe John Tongai, ibaneneretie ikarika riri. Ka nkwenda kuuga pole kiri family iria irombire kwona thina kiri mukasa jwa maafa jwa jwakarikire Eco, na aria kwarathangirwe antu bathatu bari miundene. Bungi buria nkienda kwethia ni kuromba antu betu, igita ria wati kana riria kwina thina ta iu, kinya tui turi antu nitubati kuumia, nontu twirwa security yanjiragia na uwe wengwa. Antu bai barathirwe ithaa ritabui, na ibakumia itura riria ni itura ria wati. Ka nkwenda kuuria antu betu, please, kinya kithi itukutheta ni achikari na tukatheta ni mantu jaria jangi, kinya ni ndaromba twithwa twina uume. Twarikia kumenyera miunda yetu, kurima maanda, antu betu, please, kwa heshima kubwa, itwerie kwebebela ntura iu ciina wati ithaa ribui, nikenda uria muntu ombikia kwona shinda, akethwa ena ita riria aria kuripoti, na kinya ita riria aria kwira borisi, na borisi ikomba kuthiata. Na mantu ja security jaekirwa siasa. Baba uturwa ni antu, ti antu betu bakurwana. Uria baingi baandikaa mitandaone, batikumenya imbi bakuua. Muntu ukwandika mantu jamwe atigwita ground ona u kuri nao. Baatwi thina iria twonete ni iria tutona ringi. Kwou ga tukwenda kuua au tukinyite, itukinyite mwicho. Amba baba uturemera nontu ni barorwete antu ringi, baroyete ng'ombe echo na iria ingi cio injarwine, na uti mantu thirikari ikumba ututethia. Indi ua tutwingwa, na nankua ningutangasia antu ba Mwathi ward, nontu Kindiki atwire atuma inya ngari ya hospindi, atwire kambi yokwa na iti na ukuka. Itumuririkania every day that itukwenda ngari. Mutuati kwenda ngari uu ithatu, Lari gukwenda ngari uu ijiri, na kuntu kuria kungi thirikari yomba kuremwa ku move with speed uria tukuringa. Tukondemu kinya borithi sana sana, ira ya area ra ya Luthaya, nontu itukumenya kwina GSU camp ino, na itaumbire kurita ngui. Na kambi ya mawe, tombire kukira kana batura, Kwou itukulalamika na itukwona batikurita ngugi iria yairite. Micinga ibu eringi imingi na kambire au, bareya the following day, na kinya yo abetire witwa. Kwou batendere kumimbi ikwendelea. Kwou riria tukuuga uti ngugi bakurita, ibamurisa uti ngugi bakurita. Ka bai kuu utheri, lakini ni githiiki tu, no mwaka nyuma ukalila gekirawa mundene gakwinga nthia. Ka nkuuria kintu kia operation iu egukethira kwina kila siku operation ya kuumba gukaria antu na antu a nditi yetu ri, iriku? Batwi twi antu ba Rwanda, no tutwekaga kuruta ngugi cia miunda, itwawa ngari cia kuthiurunka Rwanda, kenda kinya antu baba kithaka bona beta mobua, batatuthirima micii wa kwenda ubakuya utheri free. Nontu twathakoinja operation yonekana kinya kithaka ni nya ntuku imwe ndene ya kiumia twatetheka. Ndi kithaka kiri utheri, mwamba arire thaa rionthe uria akwenda. Uria arabangairwe, uria arorerirwe abati kwija. Bo akari wamwe na atongeria bonthe, indi kiriro o kiao, wamwe na kinya arimi bangi baba bari mantere ino, ni ati thirikari nithi na mbere na kubakaria bwega mono kwithirwa maabitha ba ukari bakithiuruka ndwanda ino nikenda arimi wamwe na arithi baithirwa bena kanya kega kuruta ngugi ciao batakumakua. Kuma Igembe North, Betan Plus, Chabari.